Merci Seigneur Jésus-Christ pour ce moment que tu as accordé à chacun de nous. Grazie Signore Gesù Cristo per questo momento che hai accordato a ognuno di noi. De pouvoir encore voir de nouveau cette journée belle. Poter vedere ancora questa giornata bella. Nous voulons Seigneur te célébrer. Vogliamo Signore celebrarti. Glorifier ton Saint-Nom. Glorificare il tuo santo nome. Élever ton Saint-Nom. Innalzare il tuo santo nome. Et chanter un cantique nouveau à la louange de ta gloire. Cantare un nuovo cantico alla lode della tua gloria. Nous voulons chanter ce cantique comme c'est beau de servir le Seigneur. Vogliamo cantare questo cantico, quanto è bello servire il Signore. Alléluia. Donc nous allons tous chanter comme c'est beau de servir le Seigneur. Canteremo tutti quanto è bello servire il Signore. Nous qui sommes appelés sous ce ciel, Noi che siamo chiamati su questo cielo, lequel Dieu nous a donné, quale Dio ci ha dato, de répandre son évangile un peu partout. di estendere il suo Evangelo un po' dappertutto. Et voilà pourquoi Dieu nous a placés ici sur cette terre. Ecco perché Dio ci ha posto qui su questa terra. Notre présence ici a une raison. La nostra presenza qui ha una ragione, C'est de servir Dieu, è di servire Dio, faire connaître sa grandeur à sa création. far conoscere la sua grandezza e la sua creazione. Amen. Amen. Donc chantons. Dunque cantiamo. Oh, quanto è bello servire il Signore. Oh, sulla terra per sempre nel cielo, qui divulgando il Vangelo d'amore, la ricantando le lodi all'agnello. Oh, che bei canti lassù coi santi, noi canteremo a Signore Gesù. Vi supplichiamo col cuore tutti quanti di seguitarlo voi pure qua giù. La nostra vita vissuta con Dio ci dà la pace perenne nel cuore, la vera gioia, retaggio del Dio, della salvezza ci dona Signore. Oh, che bei canti lassù coi santi, noi canteremo a Signore Gesù. Vi supplichiamo col cuore tutti quanti di seguitarlo voi pure.
canteremo al Signore Gesù, vi supplichiamo con cuore tutti quanti, di seguitarlo voi pure quanti. Ancora il coro. Oh, che bei canti lassù coi santi, noi canteremo al Signore Gesù, vi supplichiamo con cuore tutti quanti, di seguitarlo voi pure qua giù. Comme le quatrième couplet nous dit, Come la quarta strofa ci dice, comme c'est beau d'aimer le Seigneur. oh, quanto è bello amare il Signore. Il n'y a aucune chose plus belle ici sur la terre Non c'è una cosa più bella qua giù sulla terra que de le aimer. più di amarlo. Plus tu l'aimes, Più tu lo ami, plus tu as l'amour. più tu hai l'amore. C'est ça le secret pour chaque chrétien. E questo è il segreto per ogni cristiano. Donc, nous devons plus aimer le Seigneur. Che dovremo più amare il Et Signore plus nous l'aimons, e più noi lo amiamo, plus nous avons l'amour également pour aimer les autres. più abbiamo anche l'amore per amare gli altri. Puissions-nous incliner nos têtes pour Possiamo remettre inclinare i cette capi séance dans la main du Seigneur. per mettere questo culto nelle Notre mani del Signore. Dieu bien-aimé, Nostro Dio ben amato, nous t'en sommes infiniment reconnaissants noi ti siamo infinitamente riconoscenti pour ce temps glorieux per questo tempo que glorioso tu as accordé à chacun de nous, che tu hai accordato a ognuno di noi, oh, d'exprimer notre reconnaissance et notre joie pour toi. di esprimere la nostra riconoscenza e la nostra gioia per Oh, te. comme le cantique vient de nous dire, Come il cantico ci sta il y a, letto, il y a aucune belle chose ici sur la terre non c'è nessuna cosa bella qui sulla terra que d'aimer le Seigneur. che è quello di amare il Et nous Signore. savions que celui qui a le Seigneur E sappiamo che colui che ha il Signore a la vie, ha la vita, a l'amour, ha l'amore, a la patience, ha la à la pazienza, tempérance. ha la temperanza, Il a toutes les 7 vertus de l'esprit. tutti i 7 virtù dello Spirito. Voilà celui-là, quand il voit même les événements qui se passent autour de lui, Quando vedi anche gli avvenimenti che accadono intorno a que lui, ce soit un événement heureux ou douloureux, che sia un avvenimento felice o doloroso, il n'est pas agité. non è agitato, Parce qu'il sait celui en qui il croit. perché sa in colui in cui crede. Et il sait que sans Dieu en lui, il ne pourra rien faire. E sa che senza Dio lui non potrà fare Et nulla. ainsi, tout ce qui pourrait arriver à l'homme Così tutto quello che potrà arrivare all'uomo n'est que la volonté de Dieu. non è altro che la volontà di Dio. Seigneur, tu nous as donné ce privilège Signore, tu ci hai dato questo privilegio de connaître ce message du temps de la fin, di conoscere questo messaggio del tempo della fine, qui est le cri que tu as envoyé, che è il grido che tu hai mandato, le cri de réveil, il grido di risveglio, le cri de préparation. il grido di preparazione. C'est ce message qui nous prépare È questo messaggio che ci prepara pour un jour te rencontrer. per un giorno incontrarti. Seigneur, voilà pourquoi nous trouvons plaisir Signore, ecco perché troviamo piacere d'écouter ta parole, di ascoltare la tua parola, de la méditer. di meditarla. Nous trouvons plaisir Noi troviamo de piacere te servir. di servirti. Nous te prions, Seigneur Jésus, Noi ti preghiamo, Signore pendant Gesù, ce moment où nous sommes encore réunis en durante famille, questo momento in cui siamo radunati in comme famiglia, les frères et sœurs qui sont également connectés, come i fratelli e sorelle che sono ugualmente dans connessi, une certaine consécration devant toi, in una certa consacrazione davanti a te, puisse ton Saint-Esprit descendre possa il tuo Spirito Santo scendere pour inspirer chacun de nous, per ispirare ognuno di noi, afin que nous entrions dans cette atmosphère affinché entriamo in questa atmosfera de la préparation. della preparazione. Nous voyons qu'aujourd'hui le monde Noi vediamo che oggi il est mondo déjà entré dans l'esprit du dernier jour. è già entrato nello spirito dell'ultimo giorno. Voilà pourquoi il pouvait agir sans avoir honte. Ecco perché può agire senza avere Et vergogna. c'est ainsi quand nous entrons également dans l'esprit de la parole, Ed è così anche quando entriamo nello spirito della nous parola, puissions également agir sans honte. noi possiamo ugualmente agire senza Seigneur, vergogna. nous sommes disposés à t'écouter. Signore, siamo disposti ad ascoltarti. Puisses-tu nous parler Posso tu parlarci pendant que nous sommes à l'écoute. mentre che siamo all'ascolto. Au nom de Jésus notre Seigneur. Nel nome di Gesù Cristo, il nostro Signore. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Pour nous, c'est une grâce Per noi è una grazia d'être encore vivants.
di essere ancora viventi. Et notre mission ici sur la terre, La nostra missione qui sulla terra è c'est d'abord de chercher à connaître pourquoi nous sommes ici. di cercare prima di capire perché siamo qui, Chercher la volonté de Dieu dans notre vie cercare la volontà di Dio nella nostra et vita savoir quelle est notre responsabilité. e sapere qual è la nostra La responsabilità. fois dernière, nous avions parlé sur un sujet, L'altra volta avevamo parlato sul soggetto, comment suivre la conduite de Dieu. come seguire la condotta di Dio, Parce que nous vivons dans un monde de séduction perché viviamo in un mondo di seduzioni où Satan est en train de séduire de plus. dove Satana sta seducendo ancora di Parce più, que toi et moi, nous comprenons que nous vivons dans un Éden de Satan. perché tu e io capiamo che viviamo in un Eden di Satana, Mais si nous sommes attentifs à la voix de Dieu, ma se siamo attenti alla voce di Dio, si nous reconnaissons la voix de Dieu lorsqu'elle nous parle, se riconosciamo la voce di Dio quando ci parla, nous ne suivrons jamais aucune autre voie. non seguiremo nessun'altra via. Comme je vous l'ai dit la fois dernière, Come vi ho detto l'altra volta, lorsque nous avions parlé de l'homme de Dieu, quando abbiamo parlato dell'uomo di Dio, dans 1 Roi 13, in primo Re 13, quand Dieu lui a parlé, quando Dio gli parlò, il était certain de ce que Dieu lui a dit. era sicuro di quello che Dio gli ha detto, Mais son erreur, ma il suo c'est errore que quand il a pris la route pour s'en aller, è che quando ha preso la strada per andare, un autre prophète un altro profeta est venu le dissuader, è venuto a dissuaderlo lui dire le contraire dicendogli il de contrario ce que Dieu lui a dit. di quello che Dio gli ha detto. Et qu'est-ce qu'il a fait? E cosa ha fatto? Il a suivi ce vieux prophète Ha seguito questo vecchio profeta et il a désobéi à l'ordre de Dieu. e ha disobbedito all'ordine di Dio, Parce que Dieu lui a dit, perché Dio gli ha detto, là-bas à Bethel, lì a Bethel, ne mange pas, non mangiare, ne bois pas, non bere, ne va nulle non part. andare da nessun'altra parte. Donc retourne dans une autre voie. Dunque vai in un'altra strada, Ne va plus sur la vieille voie que tu as suivie pour venir ici. non andare sulla vecchia strada che hai seguito per Et venire qui. réellement, il a obéi. E realmente ha obbedito, Et il a suivi cette voie ha seguito questa via que Dieu lui a che tracée. Dio gli ha Et il tracciato est parti. ed è partito. Mais quand il allait, Ma quando è andato, voilà qu'un autre prophète ecco che un altro profeta est venu lui dire è venuto a que dirgli Dieu m'a aussi parlé. che anche Dio gli ha parlato. Est-ce que vous voyez? Donc, quand il lui a dit que Dieu m'a aussi parlé, Quando gli ha detto che anche Dio gli ha parlato, au lieu de suivre cette voie qui lui a premièrement parlé, invece di seguire questa voce che prima gli ha parlato, qu'est-ce qu'il a fait? cosa ha fatto? Il a écouté ce dernier. Ha ascoltato quest'ultimo. Alors que celui-ci l'a menti. Allora che colui gli ha Et mentito. quand il a amené à faire ce qui est contraire à l'ordre que Dieu lui a donné, Quando lo ha portato a fare quello che è contrario all'ordine di Dio, voilà pourquoi Dieu devait le laisser être dévoré par un lion, tué par un lion. ecco perché Dio doveva lasciarlo uccidere da un leone. Et vous voyez, maintenant que cet homme a été tué par le lion, E adesso quando quest'uomo è stato ucciso dal leone, c'est ce prophète-là qui l'a induit en erreur, è quel profeta che l'ha indotto nell'errore, qui est venu annoncer au peuple che è venuto ad annunciare al popolo que Dieu l'a tué parce qu'il a été rebelle à la voix de Dieu. che Dio l'ha ucciso perché è stato ribelle alla voce di Dio. Et je vous ai parlé également des exemples que le frère Branham a suivis E vi ho parlato anche degli esempi che il fratello Branham ha subito quand il était allé en Afrique du Sud. quando è andato in Africa del Sud. Donc, ceci nous amène à être très, très, très prudents Questo ci porta a essere molto dans l'âge prudenti dans lequel nous vivons. nell'epoca in cui noi viviamo. Si tu lis dans la parole Se tu leggi nella parola, et tu sais que ça, c'est l'ainsi dit le Seigneur, tu sai che così dice il Signore, ne laisse pas quelqu'un changer ton inspiration. non lasciare che qualcuno cambi la tua ispirazione. Alléluia. Amen. Nous devions être certains Dobbiamo essere sicuri de ce que Dieu a dit di quello che Dio ha detto et nous devions évaluer nos actions e dobbiamo valutare le nostre par azioni rapport à ce que nous avions écouté de la parole de Dieu. tramite a quello che abbiamo sentito dalla parola di Les Dio. conseils des autres aussi sont bons, Anche i consigli degli altri sono mais buoni, Dieu en première position. ma Dio è in prima Amen. posizione. Alléluia. Donc aujourd'hui, Dunque oggi je voudrais parler un peu vorrei parlare un po' sur comment avoir foi dans ce que Dieu a dit. su come avere fede in quello che Dio ha detto. Cela aussi est très important. Anche questo è molto importante. Nous devons d'abord nous laisser conduire par Dieu Dobbiamo prima lasciarci condurre da et Dio avoir foi dans ce que Dieu nous dit. e avere fede in quello che Dio ci dice. Donc sans tarder, nous allons lire Senza perdere tempo leggeremo le dernier passage que nous avions lu la fois dernière, l'ultimo passaggio che abbiamo letto l'altra volta. Luc chapitre 5, Luca 5, du verset 1 à 6. versetto 1 a 6. Luc chapitre 5, du verset 1 à 6. Luca 5 dal versetto 1 a 6.
Comme Jésus se trouvait auprès du lac de Génézareth et que la foule se pressait autour de lui pour entendre la parole de Dieu, il vit au bord du lac 2 barques d'où les pêcheurs étaient descendus pour laver leurs filets. Il monta dans l'une de ces barques qui était à Simon et il le pria de s'éloigner un peu de terre. Puis il s'assit et de la barque il enseignait la foule. Lorsqu'il eut cessé de parler, il dit à Simon: avance en pleine eau et jetez vos filets pour pêcher. Simon lui répondit: Maître, nous avons travaillé toute la nuit sans en rien prendre, mais sur ta parole, je jetterai le filet. L'ayant jeté, il prit une grande quantité de poissons et leur filet se rompait. Ils firent signe à leurs compagnons qui étaient dans l'autre barque de venir l'aider. Ils vinrent et il remplit les 2 barques au point qu'elles enfonçaient. Quand il vit cela, Simon-Pierre tomba aux genoux de Jésus et dit: Seigneur, retire-toi de moi parce que je suis un homme pécheur. Car l'épouvante l'avait saisi, lui et tous ceux qui étaient avec lui, à cause de la pêche qu'ils avaient faite. Il en était de même de Jacques, de Jean, fils de Zébédée, les associés de Simon. Alors Jésus dit à Simon: ne crains point, désormais tu seras pêcheur d'hommes. Amen. Amen. Mentre egli stava in piedi sulla riva del lago di Genesaret e la folla si stringeva intorno a lui per udire la parola di Dio, Gesù vide 2 barche ferme a riva. Da esse i pescatori erano smontati e lavavano le reti. Montando su una di quelle barche, che era di Simone, lo pregò di scostarsi un po' da terra, poi sedutosi sulla barca insegnava alla folla. Come ebbe terminato di parlare, disse a Simone: prendi il largo e getta le reti per pescare. Simone gli rispose: Maestro, tutta la notte ci siamo affaticati e non abbiamo preso nulla, però secondo la tua parola getterò le reti. E fatto così presero una tal quantità di pesci che le reti si rompevano. Allora fecero segno ai loro compagni dall'altra barca di venire ad aiutarli. Quelli vennero e riempirono tutte e 2 le barche, tanto che affondavano. Simon Pietro, veduto ciò, si gettò ai piedi di Gesù dicendo: Signore, allontanati da me, perché sono un peccatore. Perché spaventato aveva accolto lui e tutti quelli che erano con lui, per la quantità di pesci che avevano presi. E così pure Giacomo e Giovanni, figli di Zebedeo, che erano soci di Simone. Allora Gesù disse a Simone: non temere, d'ora in poi sarai pescatore di uomini. Amen. Amen. Que le Seigneur ajoute ses riches bénédictions à la lecture de la parole. Che il Signore aggiunga le sue ricche benedizioni alla lettura della parola. Que le Seigneur vous bénisse. Che il Signore benedica. Amen. Que le Seigneur bénisse ma soeur Sandra et le frère Théo, je vous vois. Che il Signore benedica la sorella Sandra e il fratello Teo. Ainsi que à tous les amis qui sont connectés. E così anche a tutti gli amici che sono connessi. Et nous voulons méditer un tout petit peu sur cette lecture d'aujourd'hui. Noi vogliamo meditare un po' su questa lettura di oggi. Qu'est-ce que la Bible nous dit? Cosa ci dice la Bibbia? Il dit Pierre et ses compagnons Dice: Pietro e i suoi compagni ont pêché pendant toute la nuit hanno pescato per tutta la notte sans rien attraper. senza prendere nulla. Ils étaient tellement découragés. Erano talmente scoraggiati. Oui, parce que l'on travaille pour un but. Sì, perché l'uomo lavora per uno scopo. Parce que peut-être ils ont des familles, Può darsi che abbiano delle famiglie, ils ont des problèmes économiques. hanno dei problemi economici. Voilà pourquoi ils se sont donné le temps Ecco perché si sono dati il tempo de travailler pendant toute la nuit di lavorare durante tutta la notte, en faisant l'effort possible qu'ils pouvaient facendo lo sforzo possibile che potevano afin de pouvoir trouver quelque chose pour vivre. al fine di poter trovare qualcosa per vivere. Mais quand tu vas travailler Ma quando tu et lavorerai, à la fin du travail, on ne t'a pas payé, alla fine del lavoro non ti pagano, je crois que tu ne serais pas content. credo che tu non sarai Tu contento, serais fâché, sarai arrabbiato, tu serais découragé. sarai scoraggiato. Et c'est ce qui s'est passé avec Simon et ses autres. È quello che è accaduto con Simone e gli altri. Ils ont travaillé pour pouvoir gagner Hanno lavorato per poter guadagnare pendant toute la nuit sans dormir. per tutta la notte senza dormire. Peut-être ils ont cherché à acheter du carburant à crédit Può darsi che hanno comprato il carburante a credito pour mettre dans le moteur, on ne sait pas. per mettere nel motore, non si sa.
Mais ils n'ont rien attrapé. ma non hanno preso nulla. Et la Bible dit ils étaient fatigués et découragés. La Bibbia dice che erano stanchi e scoraggiati. Et voilà, du coup, E adesso di colpo, il a vu un homme venir. adesso un uomo venire, Et cet homme-là était resté e quell'uomo era rimasto en train de prêcher. che predicava. Et cet homme prêchait vraiment une prédication, un sermon d'encouragement et de consolation. E questo uomo predicava un sermone di incoraggiamento e di coraggio. Un sermon de grâce È un sermone di grazia, en disant dicendo: venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, venite chargés, a me voi tutti che siete stanchi e travagliati, et moi je vous donne le repos. e io vi darò il riposo. Prenez sur vous mon joug, Prendete su di voi il mio car giogo, mon joug est tellement léger. poiché il mio giogo è talmente leggero. Amen. Et le prophète dit, Il profeta dice: peut-être que Pierre et Simon et ses collègues, può darsi che Simone e i suoi colleghi, après avoir lavé leur filet dopo aver lavato le reti et ils les ont séchés, e li hanno asciutti, ils sont assis sur certains bois erano seduti su un legno, et ils étaient mis à l'écart de la foule. erano messi da parte da parte della folla. Amen. Amen. Et nous voyons que, E noi vediamo qu'est-ce que la Bible dit? cosa dice la Bibbia. Pendant que Jésus prêchait la parole, E mentre che Gesù predicava la il y parola, avait les gens qui couraient pour l'écouter. c'erano le persone che correvano per Oh, ascoltare. mon frère, ma soeur, Fratelli e sorelle, Jésus a en lui Gesù ha in lui quelque chose qui a toujours attiré les gens. qualcosa che ha sempre attirato le Amen. persone, Ce que le Père a connu d'avance. quello che il Padre ha conosciuto prima, Ceux qui sont prédestinés à la vie éternelle. quelli che sono predestinati alla vita Ils ne eterna. sont jamais fatigués d'écouter Jésus. Non sono mai stanchi di ascoltare Gesù. Même la Bible dit quand il a traversé, il a pris la barque pour traverser le fleuve, La Bibbia stessa dice che quando ha preso la barca per attraversare il fiume, les gens ont tout fait pour le rejoindre de l'autre côté. le persone hanno fatto di tutto per raggiungerlo dall'altra Et parte. écoutez ce que le message du temps nous a dit. Ascoltate quello che ci dice il messaggio del tempo. Amen. Amen. Sur ta parole, Sulla tua parola, paragraphe 12, paragrafo 12, nous allons écouter ce que le Seigneur nous dit. noi ascolteremo quello che Il ci y a dice il quelque Signore. chose qui attire les gens. C'è qualcosa che attira le Il y a persone. quelque chose en Jésus qui attire les gens. C'è qualcosa in Gesù che attira le persone. Il dit, ce soir, Dice: questa sera j'aimerais considérer ceci. amerai considerare questo. Vu que j'ai pris cela peut-être un lundi, Visto che ho preso questo, può darsi un lundi après-midi, lunedì dopo pomeriggio, que tout le monde avait écouté un grand sermon le dimanche. che tutti quanti hanno sentito un sermone nella domenica. Il dit, d'habitude, Dice: di solito il se tenait loin des riches. si teneva lontano dai ricchi. C'était qui? Jésus. Era chi? Era Gesù. Il se tenait loin d'habitude des riches Si teneva lontano dai ricchi et des gens qui avaient beaucoup de biens de ce monde. e delle persone che avevano molti beni di questo mondo. Il allait donc chez les pêcheurs, Andava dunque dai pescatori, les paysans, quelli del paese, contadini, les gens de basse classe, le persone di bassa corte, considérés comme la classe inférieure, considerati come la classe inferiore, les gens dépourvus de biens de ce monde, le persone sprovviste di beni di questo mondo, mais qui étaient riches en foi. ma che erano ricche in fede. Je préfère être comme ça. Preferisco essere così. Jésus n'allait pas vers ceux qui ont tous les biens de ce monde, Gesù non andava verso tutti quelli che avevano i beni parce di questo qu'il mondo, serait difficile pour eux perché sarà difficile per de loro suivre cette voie, di seguire questa Amen. le via, chemin de la croix. il cammino della Vous croce. voyez quand même ce riche-là, ce jeune riche est venu vers Jésus, Vedete che quando questo giovane ricco è venuto verso Gesù, il avait tout le bien du monde, aveva tutto il bene del mondo, mais il savait qu'il lui manquait quelque chose. ma sapeva che gli mancava Il dit, qualcosa. Seigneur, Ha detto: que Signore, ferais-je pour hériter le royaume de Dieu? cosa farei per ereditare il regno di Dio? Quand Jésus lui dit, Quando Gesù gli disse: aime ton Dieu de tout ton cœur ama il tuo Dio di tutto et il de cuore toute ton âme, e di tutta la tua anima, qu'est-ce qu'il a dit? cosa gli disse? Je connaissais toutes ces choses depuis le bas âge, Io conoscevo tutte queste cose già qua in tenera età, parce que ses parents étaient des chrétiens. perché i suoi genitori erano dei Comme nous cristiani. également, nous vous enseignons ce qui a trait à la parole sacrée de Dieu. Come anche noi vi insegniamo quello che riguarda la parola sacra di Dio. Donc ce jeune homme connaissait tout cela depuis son bas âge. Dunque questo ragazzo conosceva tutto già dalla sua tenera età, Donc il était tellement aussi riche, era talmente ricco, mais il sait qu'il lui en manque quelque chose. ma sapeva che gli mancava qualcosa. Alors vous connaissez l'histoire. Allora conoscete la Quand storia. Jésus lui dit, Quando Gesù gli disse: va et vends tous tes biens vai e vendi ogni tuo bene et donne-les en aumône aux pauvres, e dagli ai poveri puis viens et me suivre, e poi vieni e seguimi,
Qu'est-ce que la Bible dit? Cosa dice la Bibbia? Le jeune homme était attristé en soi. Il giovane era triste in sé Et quand il est parti, e quando è partito il n'est plus revenu. non è più ritornato. Qu'est-ce que la Bible dit? Cosa dice la Bibbia? Il serait facile pour un cheval Sarà facile per un cavallo de passer dans le trou d'une aiguille. di passare nel buco di un ago, Mais il serait difficile pour un riche ma sarà difficile per un ricco d'entrer dans le royaume de Dieu. di entrare nel regno di Dio. Est-ce que vous comprenez? Voi capite? Imaginez le trou d'une aiguille. Immaginate il buco di un ago. Mais la Bible dit, La Bibbia ce dice serait facile pour un cheval sarà facile per un cavallo de passer par ce trou. di passare tramite questo buco Quand un riche, piuttosto di che a un entrer dans le royaume ricco di di Dio. entrare nel regno di Dio. Donc Jésus allait auprès des pêcheurs, Gesù andava in presso ai pescatori, des paysans, dei contadini, des gens de basse classe. delle persone di bassa classe, Est-ce que vous voyez? Parce que ces gens-là ont la foi perché quelle persone lì hanno la et fede ils sont prêts à croire. e sono pronti a credere, Ils sont prêts à abandonner tout ce qui leur appartient sono pronti ad abbandonare tutto quello che gli pour donner appartiene leur vie à Jésus. per dare la loro vita a Gesù. Donc, Frère Branham dit, c'est là donc qu'on le trouve. Qu'on le trouvait. Dunque il fratello Branham dice che è lì che lo trovano, C'est dans ce endroit-là qu'on trouvait è Jésus-Christ. quel luogo lì che trovavano Gesù, Là où les gens croyaient en lui. lì dove le persone credevano in Lui, Et c'est là que vous le trouverez ce soir. ed è lì anche che lo troverete questa Là sera, où les gens croient en lui. lì dove le persone credono in Lui. Mon frère, ma soeur, Fratelli e sorelle, là où les gens croient en Jésus aujourd'hui, lì dove le persone credono in Gesù oggi, la maison dans laquelle les gens croient en Jésus aujourd'hui, la casa in cui le persone credono in Gesù oggi, le cœur dans le cœur, il y a la foi dans la parole, il cuore in cui c'è la fede nella parola, là vous trouverez Jésus. lì troverete Gesù. Il ne va pas dans n'importe quel endroit, Non va in nessun posto, mais il va là où on pouvait le croire. ma va lì dove possono credergli. C'est là qu'il sera. È lì che saprà. Il est là toujours là où on peut le croire. È lì sempre dove possono credergli. Et vous aussi, E voi anche, d'habitude, di solito, vous trouvez là où vous êtes le bienvenu. voi trovate il posto in cui voi siete il benvenuto. N'est-ce pas? Non è così? Là où vous êtes le bienvenu, Lì dove siete il benvenuto, l'endroit où vous êtes bien il accueilli, posto in cui siete ben accolti, vous allez toujours dans cet endroit. andrete sempre in quel posto. Alléluia. Amen. Le Branham dit, Fratello Branham dice, maintenant, adesso, quand il a commencé à prêcher, quando ha cominciato a les predicare, gens s'intéressaient à le l'écouter. persone si interessavano ad Frère ascoltare. Branham dit, Fratello Branham il dice, commença à parler cominciava a parlare et je peux voir les femmes descendre le flanc de la colline e potevano vedere le persone, le donne scendere sulla collina, et dalla les collina, hommes là dans le champ e le persone lì nei campi avec leurs bœufs labourant et tout, con i loro buoi e tutto, labourant. Ils labourent la terre avec le bœuf. che lavorano la terra con i buoi. Ils entendirent dire que ce célèbre prédicateur qui venait d'apparaître au monde était là. Hanno sentito dire che questo celebre predicatore Qui venait d'apparaître au monde che è appena apparso nel mondo était là à la mer era lì sul mare en train de prêcher. predicando. Frère Branham dit, je peux les voir abandonner leur lessive Fratello Branham dice che potevo vedere abbandonare i loro vestiti che lavavano et i piatti, partir, e partire, arrêter les bœufs fermare i buoi et les attacher e et attaccarli descendre pour écouter la parole de Dieu. e scendere per ascoltare la parola di Dio. Oh, j'aurais certainement aimé l'entendre prêcher, pas vous? Avrei certamente amato sentirlo predicare, voi no? Alléluia. Amen. Les gens aiment écouter Jésus. Le persone amano ascoltare Gesù Et ce sont des personnes de basse classe, e sono le persone di bassa classe, des gens comme nous, le persone come noi qui n'ont pas une grande considération aux yeux de ce monde. che non hanno una grande considerazione agli occhi di Mais questo il mondo. a plu au Père du ciel Ma è piaciuto al Padre del de se cielo révéler à ces petits-là qui sont disposés à apprendre. di rivelarsi a questi piccoli che sono disposti ad apprendere, Et il les invite, venez à moi. e li invita, venite da Vous me, tous qui êtes fatigués, chargés, tutti che siete stanchi e et je travagliati, vous donnerai le repos. io vi darò il riposo. N'auriez-vous pas aimé entendre cela? Non avrete amato sentire questo? Alléluia. Amen. Il dit, vous qui êtes bénis, Voi che siete benedetti, entrez dans la joie du Seigneur entrate nella gioia del qui Signore, a été préparée pour vous avant la stata fondation du preparata per monde. voi prima della fondazione del mondo. Vous avez été fidèles en peu de choses. State fedeli in poche cose, Dieu vous confiera beaucoup. Dio vi darà molto. Alléluia. Amen.
Dans le monde dans lequel nous vivons Il aujourd'hui, mondo che viviamo oggi, qu'est-ce que le monde offre à l'homme? cosa offre il mondo Si, all'uomo? si ce n'est que des soucis Che non sono altro Des che preoccupations. delle preoccupazioni et des angoisses. e delle angosce. Alléluia. Amen. Mais quand nous allons quitter cette demeure terrestre Quando lasceremo questa dimora pour nous terrestre rentrer dans la gloire, per entrare nella gloria, il y a d'énormes choses que Dieu a préparées pour ci nous. sono delle enormi cose che Dio ha preparato Qu'est-ce per que noi. Paul dit? Lo dice Ce Paolo, que Dieu a préparé pour nous là-bas, quello che Dio ha preparato per noi lì, les yeux n'ont jamais vu. gli occhi non l'hanno mai Cela n'est visto. jamais monté dans la pensée ni dans le cœur de l'homme. Questo non è mai salito né nel pensiero né nel cuore dell'uomo. Ce que Dieu a préparé pour ses bien-aimés. Quello che Dio ha preparato per i suoi benamati. Alléluia. Amen. Donc, si nous aimons Jésus, Dunque, se noi amiamo Gesù, nous devons aimer écouter également sa parole. dobbiamo amare e ascoltare Cela ugualmente è la sua très parola. important. Questo è molto importante. Et quand il prêchait la parole, E quando predicava la parola, Pierre et Jacques et ses amis Pietro, Giacomo e i suoi amici étaient là assis à l'écart. erano lì seduti da parte. Tout d'abord, ils n'ont jamais vu cet homme. Prima di tutto non hanno mai visto Le questo. prophète, par exemple, dit c'est comme quelqu'un, un homme qui vient visiter une église pour la première fois. Il profeta Abramo dice che è come qualcuno che viene a visitare la chiesa per la prima volta. Où est-ce que ce dernier s'assoit? Dov'è che si siede questo? Il ne s'assoit pas devant. Si siede Il davanti, s'assoit plutôt au plus derrière banc. si siede piuttosto all'ultimo posto. C'était comme ça Simon. E così Pietro, Ils sont assis à Simone l'écart. Pietro, era seduto da parte. Et quand Jésus a fini de prêcher, Quando Gesù ha finito di predicare, ils devaient maintenant emprunter leur barque. doveva prestare la loro barca. Je voudrais que nous saisissions ce qui va suivre. Vorrei che capisse quello che segue. Et voilà, Jésus est venu vers eux. Così Gesù è venuto verso di Il loro, leur a demandé, gli ha chiesto: pourrais-je emprunter votre barque? potrei prestare la vostra barca? Alléluia. Amen. Pourrais-je emprunter votre barque? Potrei prestarvi la vostra C'était sa demande. Potreste prestarmi la vostra barca? Regardez d'abord l'attitude de Pierre, de Simon et ses amis. Ma guardate prima l'attitudine di Simone e loro Est-ce amici. qu'ils ont refusé? Hanno rifiutato? Non, monsieur. No, signore. Ils n'ont pas refusé. Non hanno Ils ont rifiutato. accepté volontairement. Hanno accettato volontariamente. Jésus dit, puis-je emprunter ta barque pour une mission? Gesù dice: mi presteresti la tua barca per una missione? C'est comme toi, mon frère. È come tu, fratello. Jésus te demande, Gesù ti chiede: puisses-tu m'emprunter ton cœur puoi tu prestarmi il tuo cuore afin que je puisse agir à travers toi pour parler au monde? affinché possa agire attraverso di te per parlare al mondo? Parce qu'il voulait demeurer dans la barque de Pierre, de Perché Simon. voleva dimorare nella barca di Il voulait Simone Pietro. monter dans sa barque Voleva salire in questa pour barca aller annoncer l'évangile. per andare ad annunciare l'Evangelo. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, Oggi Dieu voulait encore annoncer son évangile. Dio vorrebbe ancora annunciare Et l'Evangelo. il a besoin d'une barque. Gli ha bisogno di una barca. Et cette barque-là, Questa barca c'est ton cœur. è il tuo cuore. C'est mon cœur. È il mio Il cuore. voulait monter là-dedans Voleva salirci dentro pour agir à travers nous. per agire attraverso di noi, Prêcher son évangile. predicare il suo Faire Vangelo, connaître sa parole au monde entier. far conoscere la sua parola al mondo intero. Alléluia. Amen. Puisses-tu m'emprunter ton cœur? Posso tu prestarmi il tuo cuore? Alléluia. Puisses-tu m'accorder ton attention? Puoi tu accordarmi la tua attenzione? Pierre n'a pas refusé. Pietro non ha rifiutato. À ce moment, il n'est pas encore appelé Pierre, il s'appelait In questo Simon. momento non si chiamava Pietro ma si chiamava Donc Simone. Simon n'a pas refusé. Simone non ha rifiutato, Oui, parce que la Bible dit, perché la Bibbia dice, vous savez, l'importance de donner quelque chose à Dieu. voi sapete l'importanza di dare qualcosa a Dio, L'importance de donner ce qui est très important pour toi à Dieu. l'importanza di dare quello che è importante per te a Dio. Qu'est-ce que le prophète Branham Cosa dit? dice il profeta Branham? Dieu n'empruntera jamais quelque chose auprès d'un homme Dio non prenderà mai in prestito qualcosa presso un uomo et ne pas lui payer pour ça. e non pagargli questo. Alléluia. Amen. Prenons Proverbe chapitre 11, Prendiamo Proverbi capitolo 11, le verset 24. il versetto 24. Et écoutons ce que Dieu dit. Celui qui emprunte à Dieu Colui che presta a Dio a toujours eu une bénédiction. ha sempre avuto una benedizione. Alléluia. Amen. Proverbe 11, Proverbi 11, verset 24. versetto 24. Il dit, Dice: tel qui donne librement devient plus riche, et tel qui épargne à l'excès ne fait que s'appauvrir. Est-ce que vous voyez ça après psaume? dopo i Salmi, Il dit, tel qui donne librement devient plus riche, et tel qui épargne à l'excès, c'est-à-dire celui qui est avare,
qui n'aime pas donner, celui-là qui épargne à l'excès, ne fait que s'appauvrir. C'è chi offre liberamente e diventa più ricco e c'è chi risparmia più Approche un peu, t'as- del giusto e non fa che impoverire. Tel qui donne librement C'è chi offre liberamente devient comment? Riche. diventa più ricco. Cantons un peu sur ça. Je voudrais que nous méditons un peu sur ça. Vorrei che meditassimo un po' su questo. Celui qui donne librement, Colui che dà, che offre liberamente, sans rancœur. senza rancore, Alléluia. Il donne avec toute liberté. dà con tutta la libertà. C'est comme quand tu acceptes Jésus È come quando tu accetti Gesù et tu lui donnes ton cœur librement. e tu gli dai il tuo cuore Tu lui liberamente, donnes ta vie librement. tu gli dai la tua vita Tu lui liberamente, donnes toute ta force librement. tu gli dai la tua forza liberamente, Alléluia. Il fera de toi farà di te un sujet de gloire un soggetto di gloria pour toute ta famille, per tutta la tua pour toute ta famiglia nation per tutta la et tua même pour nazione tout le peuple entier. e anche per tutto il popolo intero. Dieu est capable de le faire. Dio è capace di farlo. Si tu acceptes de lui donner ton cœur librement, Se tu accetti di dargli il tuo cuore liberamente, il fera de toi un sujet de gloire. farà di te un soggetto di gloria. Alléluia. Regardons quand Jésus est venu Guardate quando Gesù è venuto pour leur demander ce service, per dargli questo, per ce chiedere n'était questo pas servizio, dans un moment de joie. non era in un momento di Qu'est-ce que gioia. la Bible dit? La Bibbia dice Ils étaient d'abord fatigués erano prima stanchi et découragés. e scoraggiati. Veut dire que c'est dans une situation critique. Vuol dire che era una situazione critica. C'est comme cette veuve de Sarepta. È come questa vedova di Sarepta. Pendant qu'Élie devait aller lui demander un service, E mentre che Elia doveva chiedergli un servizio, c'est en quel moment? e in quale momento? Un moment critique Momento critico. où de jour au jour, il y avait des cris de détresse dans le quartier. Giorno dopo giorno c'erano grida di disperazione. Les gens mouraient, les gens mouraient. Le persone morivano, le persone morivano. Alléluia. Et voilà que Élie est allé devant cette femme, Ed ecco che Elia è andato davanti a questa donna, lui demanda quelque chose qui savait un peu difficile à donner. chiedendogli qualcosa che era quasi difficile da dare. Est-ce que vous comprenez? Qu'est-ce que la Bible dit? Cosa dice la Bibbia? Il ne lui restait qu'une poignée Gli rimaneva De me de soltanto farine? un pugno di mare di farina et une petite quantité de l'huile. e una piccola quantità di olio. Voilà que cet homme est allé lui dire, Ecco che quest'uomo è andato a dirgli: prépare-moi premièrement le gâteau. prepara prima a me il gatto, la torta. Cette dame pouvait s'énerver, Questa donna poteva arrabbiarsi, comme Simon et ses collègues pouvaient s'énerver. come Simone e i suoi amici compagni potevano innervosirsi. Mais ils ont discerné cet homme. Hanno discernato quest'uomo, Après l'avoir écouté, dopo averlo ascoltato, il dit que celui-ci serait plus qu'un homme. e hanno detto: questo è più che un uomo. Et ils ont accepté de lui offrir cette barque librement. E hanno accettato di offrire questa barca liberamente. Alléluia. Amen. Vous voyez notre grande sœur Sarah, Vedete la nostra grande sorella Sara, la femme d'Abraham, la donna di Abramo, la moglie di Abramo, quand Abraham avait accueilli quando Abramo aveva accolto ces trois hommes dans sa maison, questi grandi uomini nella sua casa, il y avait deux anges c'erano due angeli et le Seigneur, c'est lui celui du milieu. e il Signore è quello in mezzo. Et qu'est-ce que la Bible dit? Cosa dice la Bibbia? Quand ils étaient dans la maison d'Abraham, Quando erano nella casa di Abramo, Sarah Sara leur a préparé un repas délicieux. aveva preparato un pranzo delizioso. Amen. Amen. Un repas délicieux. Gli ha preparato un pranzo delizioso. Et quand Dieu a mangé, Quando Dio ha mangiato, il était tellement satisfait. era talmente Amen. soddisfatto. Et qu'est-ce qu'il a fait? Cosa ha fatto? Il ne pouvait pas manger Non poteva mangiare cette nourriture délicieuse questo cibo delizioso et ne pas leur payer au retour. e non pagare Amen. di ritorno. Après avoir mangé, Dopo aver mangiato, il a su que ces hommes-là, ce couple-là, c'était des stériles. ha visto che questa coppia era sterile. Il les a bénis Gli ha et il benedetti est parti. e sono Amen. partiti. Ici, la Bible dit, Qui la Bibbia dice: quand Simon et ses collègues ont accepté volontairement de donner cette barque à Jésus, quando Simone e i suoi colleghi hanno accettato di dare volontariamente comme questa toi barca a qui Gesù, acceptes de donner ta vie mortelle à Jésus, come tu che accetti di dare la tua vita mortale a au Gesù, retour, al ritorno il fera de toi d'une vie immortelle. farà di te una vita immortale. Amen. Alléluia. Amen.
il changera l'impossible au possible. Cambierà l'impossibile impossibile. Parce que tu l'as accepté volontiers dans ta vie. Perché tu l'hai accettato volontariamente nella tua vita. Et voilà, Jésus a dit à Pierre, Gesù ha detto a Pietro, après qu'il a fini sa mission, dopo che ha finito la sua il missione, est allé vers eux. è andato verso di Il a dit loro, à Simon, ha detto a Simone, avance un peu en profondeur avanza un po' in profondità et jette le filet. e getta la rete. La première des La choses, prima cosa, vous allez voir que Pierre, vedete che Pietro il n'a pas argumenté sur ce que Jésus lui a dit. non ha argomentato su quello che Gesù gli ha detto. Le prophète dit, Il profeta dice, s'il aurait dit quelque chose sì, avrebbe detto qualcosa comme argument contre avesse ce detto qualcosa qu'il a entendu de la bouche du maître, su quello che ha sentito dalla bocca del il maestro, n'aurait attrapé aucun poisson. non avrebbe preso nessun pesce. Qu'est-ce que il lui a dit? Cosa gli ha Seigneur, detto? Signore, nous avons péché toute la nuit. abbiamo pescato tutta la notte, Nous sommes des noi spécialistes. siamo degli specialisti, Nous connaissons la saison. noi conosciamo la stagione, Nous voyons la position des étoiles noi vediamo la posizione delle stelle, et la position du ciel. la posizione del Et nous cielo puissions savoir que dans cette saison, il y a le poisson. e possiamo capire che in questa stagione c'è le Mais Seigneur, nous avons péché toute la nuit, abbiamo pescato tutta la notte, utilisant toutes les tactiques que nous pouvons. utilizzando tutte le tattiche che potevamo, Mais ma sur ta parole. sulla tua parola, Amen. Alléluia. alleluia, Sur ta parole, sulla tua parola je vais jeter le filet. butterò la rete. Alléluia. Amen. Je vais vous dire encore un grand secret Vorrei dirvi ancora un grande segreto concernant la façon de s'offrir lui-même à Dieu, riguardante il modo di offrirsi a Dio, de se donner complètement à Dieu. di darsi completamente a Dio. Et vous avez vu qu'un jour, Avete visto che un giorno Jésus prêchait encore à la grande foule. Gesù predicava ancora alla grande folla. À un temps donné, Un tempo dato, Jésus a su que la foule était tellement fatiguée. Gesù ha visto che la folla era talmente stanca, Pourquoi? Il y a 3 jours qu'ils écoutaient la parole perché erano 3 giorni che ascoltavano la et ils parola n'ont pas mangé. e non hanno mangiato. Alors Jésus disait à ses disciples, Allora Gesù diceva ai suoi discepoli, donnez-leur à manger. dategli da mangiare. Et les disciples disaient, Seigneur, E i discepoli dicevano, il n'y a Signore, rien ici, donc n'est-ce pas bon que nous puissions les libérer, qu'ils aillent manger ailleurs? non c'è niente qui, non è buono lasciarli andare a mangiare altrove? Alors Jésus a demandé à ses disciples, Allora Gesù ha chiesto ai suoi discepoli, qu'est-ce que vous en avez? cosa avete voi? Et ils ont dit, Hanno detto, nous n'avons que 5 pains non abbiamo altro che 5 et pani, 2 poissons. panini e 2 pesci. Alléluia. Amen. C'est tout ce qu'ils avaient. È tutto quello che avevano. Mais les disciples étaient combien? Ma i discepoli erano in Ils quattro, étaient d'abord nombreux. erano prima di tutto numerosi. Donc les 5 pains et les 2 poissons ne suffiraient même pas Dunque i 5 panini e i 2 pesci non basterebbero pour qu'ils puissent maintenant s'approvisionner in modo che possano ou bien se nourrir. mangiarli. Mais qu'est-ce qu'ils ont fait? Qu'ils ont fait? Ma cosa hanno fatto? Quand Jésus leur a dit, Quando Gesù gli disse, donnez-moi ce que vous avez, datemi quello che avete, quand ils ont remis quando l'hanno rimesso, ce peu de choses qu'ils avaient quel poco di cose che avevano dans la main du maître, le créateur, nelle mani del maestro e creatore, cela pouvait être suffisant pour nourrir 5000 hommes, questo poteva essere sufficiente per nutrire 5.000 uomini, sans compter les femmes et les enfants. senza contare le donne e i bambini. Et là, le message dit, Lì il messaggio dice, tant que la chose resterait dans ta main, fino a quando la cosa rimarrà nelle tue mani, si tu ne la donnes pas à nelle tue mani, Jésus, se tu non lo dai a Gesù, elle ne pourra devenir grande chose. potrà diventare grande Elle ne cose, pourra faire grande chose. potrà fare grandi cose. Mais lorsque la chose tombe dans la main du Créateur, Ma lascia che la cosa accada tra le mani del Dieu creatore. pourrait faire de cette petite chose Dio potrà fare di questa piccola cosa une grande chose. una grande cosa. Amen. Alléluia. Amen. Il est le spécialiste des È impossibilités. il specialista delle impossibilità. Écoutez ce qu'il dit Ascoltate quello che dice dans la paragraphe 27. nel paragrafo 27. Nous lisons le message Noi leggiamo il messaggio parce que c'est la parole révélée à notre temps. perché è la parola rivelata ai nostri tempi. Il nous explique en plus en profondeur Ci spiega ancora di più in profondità toutes les paraboles de la Bible. tutte le parabole della Bibbia. Alors frère Branham dit, Allora fratello Branham dice, oh là là, je peux me représenter cela. posso rappresentarmi in questo, Peindre cela dans mon esprit sous forme d'une scène. prendere questo nel mio spirito sotto forma di una scena, Dipingere questo sulla forma dello spirito come una scena.
Je peux avoir le petit garçon, je peux voir le petit garçon, Posso vedere il piccolo ragazzino ou bien o no? tout ce qu'avait ce petit garçon. Oppure tutto quello che aveva questo piccolo ragazzino. Ce qu'il avait n'était pas grande chose. Quello che aveva non erano grandi cose. C'est à peine s'il pouvait s'en rassasier lui-même, E appena si potevano bastare a loro stessi, à se rassasier lui-même. a saziarsi lui stesso. Mais une fois qu'il a donné à Jésus Una volta che ha dato a Gesù ce qu'il avait, quello che aveva, Jésus nourrit 5000 personnes. Gesù nutriva 5.000 persone. Vous pouvez ne pas avoir grandes choses, Potete non avere grandi cose, mais donnez une fois cela. ma date una volta questo, Donnez-lui ce que vous avez. dategli quello che voi avete. Si vous avez une telle foi, Se voi avete una tale fede, placez-la en lui. piazzatela in lui, Déployez-la. Déployez. lasciarla Et voyez Mettez-la. ce qu'elle fera. e vedete quello che farà. Tant que cela était dans sa main, Fino a quando questo era tra le sue mani, tant que cela restera dans ta main, fino a quando questo rimarrà tra le tue mani, cela n'était pas grande chose. questo non è una grande cosa. Mais dès que c'était tombé dans la main de Jésus, Quando cade tra le mani di Gesù, ça valait quelque chose. Amen. questo varrà qualcosa. Vous voyez la différence? Vedete la differenza? Tant que tu gardes la chose pour toi, Fino a quando tu tieni la cosa per te, tant que tu ne voudrais pas donner ton cœur à Dieu, fino a quando tu non vuoi dare il tuo cuore a Dio, tant que tu ne voulais pas accepter la parole de Jésus, fino a quando tu non vuoi accettare la parola di Gesù, alléluia, Dieu ne pourra rien faire. Dio non potrà fare Si nulla. tu gardes la chose, Se tu tieni la cosa, ça ne valait rien. questo non varrà Mais nulla. quand tu acceptes de donner la chose à Dieu, Ma quando tu accetti di dare la cosa a Dio, quand cette veuve quando questa vedova a accepté de donner, de prendre sa farine di prendere la sua farina et son huile e il suo pour olio préparer le gâteau à l'homme de per Dieu, preparare la torta all'uomo di Dio, qu'est-ce que Dieu a fait? cosa ha fatto Dio? Il a changé cette petite quantité Ha cambiato questa piccola quantità à une quantité suffisante pour toute la saison. a una quantità sufficiente per tutta la stagione. Voilà le mystère. Ecco il mistero. Il faut d'abord accepter Devi prima accettare de donner la chose à Dieu. di dare la cosa a Dio. Tu dois d'abord croire à ce que Dieu t'a dit Prima credere a quello che Dio ti ha et dato d'accepter de faire comme Dieu t'a dit de e faire. accettare di fare come Dio ti ha detto Et di là, tu fare. verras la gloire de Dieu dans ta vie. E lì vedrai la gloria di Dio nella tua vita. Parce que la Bible dit, Perché la Bibbia dice Dieu est celui-là qui donne au-delà Dio è colui che dà al di là de ce que nous pensons et demandons. di quello che pensiamo e di quello che Il donne chiediamo. au-delà. Dà al di là. Alléluia. Amen. Pierre, c'est-à-dire Simon et ses collègues Simoni e i suoi colleghi, i suoi compagni, i colleghi, ne pourraient jamais croire non potevano credere que dans ce fleuve dans lequel che in questo fiume in cui ils ont déjà traversé ou bien pêché pendant toute la nuit. hanno già pescato per tutta la notte, Et dans ce même endroit, in quello stesso que posto, Jésus leur dise encore, Gesù gli dice ancora: allez et jetez le filet. andate e buttate il filo, Amen. la rete. Dans ce même endroit, In questo stesso posto. cela savait impossible. Questo sembrava impossibile. Oh, la Bible dit, La Bibbia dice: Pierre même était tellement fort étonné Pietro stesso era stupito après qu'il a cru Dieu selon sa parole. dopo che ha creduto a Dio secondo la sua Après parola, qu'il a pris Dieu au mot. dopo che ha preso Dio in parola, Il n'a pas douté. non ha dubitato, Amen. Il a mis sa foi en œuvre ha messo la sua fede in opera, en croyant à ce que le Seigneur lui a dit. credendo a quello che il Signore gli aveva detto. Seigneur, Gli ha detto: sur ta parole. Signore, sulla tua parola, Parce que selon mon imagination perché secondo la mia immaginazione et selon les études que nous avions e faites, secondo gli studi che abbiamo fatto, la position de l'étoile la posizione della et stella toutes ces choses-là, e tutte queste je cose, ne crois pas qu'aujourd'hui nous pourrons trouver du poisson là-bas. non credo che oggi possiamo trovare del pesce, Mais sur ta parole. ma sulla tua parola, Alléluia. Là, il a laissé toutes ses tactiques, lì ha lasciato tutte le sue tattiche, toute son expérience de côté tutta la sua esperienza da parte et il a pris Dieu au mot. e ha preso Dio En in disant, parola, sur ta parole, dicendo: sulla tua parola je jetterai le filet. io butterò la rete. Est-ce que vous voyez? Lo vedete? Dieu, il est plus que capable. Dio è più che capace, Il est un Dieu è un Dio qu'il appelle à l'existence che chiama l'esistenza là où les choses n'existaient pas. lì dove le cose non esistono. Regardez quand Abraham était allé sacrifier son fils. Guardate quando Abramo è andato a sacrificare il La suo Bible figlio. dit qu'ils étaient allés très loin, La Bibbia dice che erano andati molto sur lontani, une marche de 3 jours à cheval. una camminata di 3 giorni in cavallo. Et arrivé à un niveau, È arrivato su un certo punto, il n'y avait même pas le bruit
d'un homme à côté. Non c'era nemmeno il rumore di un uomo Ils accanto. étaient allés loin, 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 loin Erano lontani, lontani des hommes. dagli uomini. Et ils se trouvaient dans un lieu très, très, très éloigné. E si trovavano in un posto molto lontano. Et c'est là qu'il devait sacrifier son E fils. da lì che doveva sacrificare il figlio. Comme il a cru Dieu, Come ha creduto, Il a come pris creduto a Dieu au Dio, mot. e ha preso Dio in parola. quand il voulait couper la gorge de son fils, Quando voleva tagliare la gola a suo figlio, une voix a retenti. una voce si è fatta Ah. sentire. Oh, Abraham, Abramo, comme tu n'as pas refusé siccome non hai rifiutato de me donner ton fils unique, vous voyez di darmi il tuo unico figlio, l'importance qui consiste d'offrir quelque chose à Dieu. l'importanza che consiste di offrire qualcosa a Dio, Il dit tel qui donne librement tale che dà liberamente, devient riche. diventa ricco. Amen. Alléluia. Abraham a accepté volontairement Abramo ha accettato de donner son volontariamente fils à Dieu. di dare suo figlio Et Dieu a a dit, Dio. comme tu ne m'as pas épargné ton fils, Siccome non mi hai risparmiato tuo figlio, et tu as accepté volontairement de me l'offrir en tu hai holocauste, accettato volontariamente di offrirmelo in olocausto, lève tes yeux et regarde. guarda i tuoi occhi e guarda, Il y a un gros bélier là-bas. c'è un grosso buoio là, Un Dieu qui appelle à l'existence là où les choses n'existaient pas. Dio che Amen. chiama all'esistenza le cose che non esistono. S'il y avait une ferme à côté, Se c'è une ferme, una campagna vicino, una campagna on vicina, pourrait dire que peut-être cet agneau venait d'une ferme de quelque part. poteva dire che questa agnello veniva da una campagna da qualche parte, Est-ce que vous voyez? Mais il n'y a aucune ferme à côté, ma non c'è nessuna campagna, aucun village à côté, nessun aucun bruit villaggio, d'un homme à côté. nessun rumore di un uomo. Alléluia. Amen. Un Dieu qui est plus que capable. Dio che è più che capace. L'homme est capable de faire quelque chose, L'uomo è capace di fare mais Dieu qualcosa. est plus que capable. Dio è più che capace. Voilà pourquoi si nous le prenons au mot, Ecco perché se noi lo prendiamo in parola, oh, il devait agir. deve agire. Et quand Simon a pris Dieu au mot, Quando Simone Pietro ha preso Dio in nous parola, pouvons voir ce qui s'est passé. possiamo vedere quello che è accaduto. Dieu est capable d'appeler Dio è capace di les chiamare poissons dans ce lieu. i pesci in questo luogo. Il dit, regardez à lui qui a dit, Dice, guardate a lui che ha detto, avance en eau profonde. avanza in un luogo profondo, Il n'a in pas acque profonde. profonde, Et jette le filet. e butta la rete. En d'autres termes, In altri termini, je peux entendre Pierre dire, posso sentire Pietro che dice, bon Seigneur, buono Signore, eh bien, ebbene, nous sommes des pêcheurs. siamo dei pescatori, Nous sommes nés et avons été élevés ici, siamo nati e siamo cresciuti qui, à côté de la mer. accanto al mare. Nous savons quand la lune est dans une position favorable, Noi sappiamo quando la luna è in una posizione favorevole, quand tous les signes sont favorables, quando tutti i segni sono favorevoli, il n'y a même pas un seul poisson dans cette eau. non c'è nessun pesce in quest'acqua. Eh bien, nous avons peiné toute la nuit Abbiamo pescato tutta la notte et nous savons que les signes sont favorables. e noi sappiamo che i segni sono Et favorevoli nous n'avons même pas attrapé un seul poisson. e non abbiamo preso nemmeno un pesce, Nous n'avons rien attrapé. non abbiamo preso nulla. Et puis toi, tu viens ici me dire de retourner aux mêmes eaux E tu vieni qui e mi dici di ritornare alla stessa acqua où j'ai pêché toute la nuit dove ho pescato tutta la sans notte rien attraper. senza prendere nulla. S'il avait dit cela, Se avessero detto questo, il n'en aurait pas alors attrapé. non l'avrebbero preso. Il dit plutôt, Dice piuttosto, Seigneur, Signore, j'ai peiné toute la nuit, ho pescato tutta la notte, je n'ai rien attrapé. non ho preso nulla, Mais néanmoins, ma sur ta parole, sulla tua je vais parola jeter le filet. butterò la rete. Voilà le secret. Ecco il segreto. Prendre Dieu au mot. Prendere Dio in parola. Frère, s'il n'avait pas de poisson là, Se non ci fossero stati dei pesci lì, Dieu était capable d'y mettre des poissons. Dio era capace di creare dei pesci. C'est ce qu'il fit effectivement. È quello che fu effettivamente. C'était ce même filet E questa stessa rete qu'on avait jeté partout dans cette eau che avevano buttato dappertutto, gettato dappertutto in queste acque, toute la nuit tutta la notte, et qui n'avait rien attrapé. e che non avevano preso nulla. Par contre, Per conto, regardez, guardate, quand Dieu dit, quando Dio dice jette-le là. buttalo lì, Alléluia. Amen. Frère Branham dit, fratello Branham dice, il se peut que, sembrava che, Podasike, può darsi che vous ayez pêché à la Seine toutes les cabinets, dans tous les cabinets voi avrete pescato in tutti i posti médicaux,
i medici, dans les cabinets médicaux du pays, le cabine mediche dei medici paesi. del paese. Peut-être que vous avez été à des réunions de guérison, Darsi che siete stati dalle riunioni nel paese di guarigione, di guarigioni et que vous avez été oint bien des fois, e che siete stati unti bene alcune volte, mais ce soir, ma questa sera sur ta parole, Seigneur, sulla tua parola, me Signore, voici. eccomi. Voilà comment il faut s'y prendre. Ecco come bisogna prendere. N'ayez pas peur. Non abbiate paura, Demandez beaucoup. chiedete tanto. Il dit, vous ne possédez pas parce que vous ne demandez pas. Voi non possedete perché non chiedete. Vous ne demandez pas parce que vous ne croyez pas. Voi non chiedete perché non Il credete. dit, demandez et vous recevrez. Dice chiedete e voi riceverete. Cherchez, Cercate vous trouverez. e voi troverete. Frappez, Colpite on vous ouvrira. e vi si aprirà. C'est ça la parole de Dieu. E questa è la parola di Amen. Amen. Vous pourrez ne pas sentir grandes choses. Potete non sentire grandi cose. Quand on a prié pour vous, Quando hanno pregato per dans voi une ligne de prière, in una linea di et preghiera on vous a oint, e vi hanno unti, peut-être à l'instant, può darsi che vous ne all'istante pourriez sentir grandes voi choses. non potrete sentire nulla. C'est comme Pierre, Simon a jeté le filet. È come Simone Pietro ha buttato Quand il a jeté pour la première fois, quando l'ha buttato per la prima selon volta, l'ordre de Dieu, secondo l'ordine di il Dio, a retiré le filet. ha ritirato la rete. Peut-être il n'a rien attrapé. Può darsi che non ha preso nulla. Il a encore jeté une seconde fois. Ha ancora buttato una seconda volta. Et il a vu le filet se mouvoir. Ha visto la rete muoversi. Peut-être il n'a encore rien pris. Può darsi che non ha preso ancora nulla. Mais comme il a la foi Ma siccome aveva la fede en ce que le Seigneur lui a dit, in quello che il Signore la aveva troisième detto, fois il jette encore le filet. la terza volta butta la rete. Cette fois-ci, il ne pourrait plus retirer le filet seul. Questa volta non poteva tirare sulla rete da La solo. Bible dit, vous pourrez ne pas sentir grandes choses. La Bibbia dice potete non sentire grandi cose. En vous efforçant un peu une seconde fois, Forzandovi ancora un po' una seconda volta. vous pourrez ne pas sentir grandes choses. Potete ancora non sentire grandi cose. Vous pouvez effectuer plusieurs tentatives. Potete effettuare molti tentativi. Mais après un moment, Ma dopo un momento vous sentirez une traction. voi sentirete un'attrazione. Quelque chose s'est accroché. Qualcosa si è attaccato. Il y a quelque chose à l'autre bout de la ligne. C'è qualcosa al di là della linea. Il y a quelque chose à l'autre bout de la ligne. C'è qualcosa dall'altra parte della linea. Alléluia. Amen. Dieu vient toujours au secours Dio viene sempre al soccorso lorsque l'homme est à bout de souffle, quando l'uomo è alla fine est fatigué. del soffio, è stanco. Jésus était venu vers eux Gesù è venuto verso di du loro moment où ils étaient découragés, nel momento in cui erano tellement scoraggiati, fatigués. talmente stanchi. Voilà, Jésus est là. Ecco Gesù che è là. Alléluia. Amen. Il dit, Dice, s'il n'y avait pas de poisson, se non c'è del pesce, mais Dieu y avait mis des poissons ma Dio ci mise dei pesci à cause de sa parole. a causa della sua parola. Car il avait déjà dit, Poiché aveva già detto, jetez le filet buttate la rete pour pêcher. per pescare. Et s'il n'avait rien là E se non ci fosse nulla pour lì accomplir cela, per adempiere questo, Dieu y mettra quelque chose pour l'accomplir. Dio metterà qualcosa Amen. per adempiere. Alléluia. Amen. Il dit, Dice, s'il n'y a rien là se non c'è nulla lì pour accomplir cela, per adempiere questo, Dieu y mettra quelque chose Dio metterà pour qualcosa l'accomplir. per adempierla. Parce que Dieu a prononcé sa parole. Perché Dio ha pronunciato la sua parola. Et quand tu as cru à cette parole, E quando ha creduto a questa parola, frère, si la situation s'avère tellement grave, se la situazione è talmente grave, Dieu doit tout faire pour honorer sa parole. Dio deve fare ogni cosa per onorare la sua parola. Si vous le croyez, Se voi lo credete, prenez-le au mot. prendetelo in parola. Mais une fois qu'ils eurent cru Dieu Ma una volta che ebbero creduto in Dio, sur sa parole, sulla sua parola, ils attrapèrent tous les poissons. presero tutto il pesce, Même que leur barque commençait à enfoncer. fino a che la loro barca iniziava ad affondare. Dieu entre en scène quand l'homme est à bout. Dio entra in scena quando l'uomo è al limite, Quand vous avez fait tout ce que vous pouvez. quando avete fatto tutto quello che potevate, Quand le médecin a fait tout son possible pour vous. quando il medico ha fatto ogni cosa possibile per C'est voi. à ce moment-là È in quel momento lì que Dieu peut se mettre à vous parler. che Dio può mettervi lì a parlare. Alléluia. Amen. Il dit, cependant, Dice, nel mentre, quand vous avez quelque chose
Quando avete qualcosa sur quoi vous pouvez vous appuyer su cui potete appoggiarvi en dehors de Dieu, al di fuori di Dio, alors vous le ferez, n'est-ce pas? allora voi lo farete Ah, così. mais quand on est au bout du rouleau, Ma quando siamo al di là della ruota, alors on peut parler à une personne concernant son âme. allora si può parlare ad una persona riguardante la sua anima. Et cette dernière pouvait croire, ce dernier pouvait croire. E quest'ultimo poteva credere. Alléluia. Amen. Si nous avions quelque chose sur laquelle nous puissions nous appuyer en dehors de Dieu, Se abbiamo qualcosa con cui possiamo appoggiarci al di fuori di Dio, c'est comme aujourd'hui. è come oggi. À cause de nos travaux, A causa dei nostri nous lavori, n'avons plus le temps pour Dieu. non abbiamo più il tempo per À Dio. cause de nos bien-être, A causa dei nostri nous benesseri, n'avons plus le temps pour Dieu. non abbiamo più il tempo per Dio. Quand on parle de Dieu, Quando si parla di nous Dio, disons on n'a pas le temps. si dice non abbiamo il tempo. Oui, on n'a pas le temps Sì, non abbiamo il tempo. parce que nous trouvons que cela n'est pas Perché prioritaire. troviamo che questo non è prioritario. Il n'y a pas un gain là-dedans. Non c'è un guadagno. Donc on préfère plutôt Allora si preferisce aller travailler pour gagner le pain andare a lavorare per guadagnare il que de pane rester à écouter la parole de Dieu. e di rimanere ad ascoltare la parola di Dio. Mais le prophète dit, Il profeta dice, quand la chose n'est pas quando la cosa non è quelque chose sur laquelle nous puissions nous appuyer, qualcosa su cui appoggiarvi, nous ne l'avons pas. noi non l'abbiamo. Qu'est-ce qu'on fait? On tourne Non, maintenant non l'abbiamo. vers Dieu. Quando non l'abbiamo ci giriamo verso Dio. Et c'est ainsi que Dieu, Ed è così che Dio, quand nous pensons être capables quando pensiamo essere de capaci faire quelque chose de nous-mêmes, di fare qualcosa da noi Dieu stessi, se met à l'écart. Dio si mette da parte. Il attend Aspetta, pour voir jusqu'où nous allons arriver avec nos capacités. per vedere fino a dove arriveremo con le nostre Mais capacità. quand nous sommes au bout du rouleau, Ma quando siamo al di là au bout de nos souffles, al di là della siamo nostra- fatigués, siamo stanchi, nous ne pourrons rien faire. non possiamo fare nulla. Là, il vient. Lì viene, Alléluia. Amen. Nous devons prendre Dieu au mot. dobbiamo prendere Dio in parola. Quand nous le prenons au mot, Quando lo prendiamo sulla nous parola, verrons comment Dieu agit. noi vediamo come Dio agisce. Alléluia. Parce que la gloire doit toujours revenir à lui. Perché la gloria deve sempre ritornare a Lui. Regardez Moïse. Guardate Mosè, C'est quelqu'un qui bégaye, il n'arrive pas à bien parler. qualcuno che balbetta non arriva a parlare bene. Mais Dieu lui dit, Ma Dio gli dice, c'est toi qui dois descendre en Égypte sei tu che devi scendere in Egitto pour libérer le peuple. per liberare il popolo. Comment un seul homme Come fa un solo uomo? pouvait aller contre un gouvernement, Può andare contro un governatore, un État uno Stato, où il y a l'armée qui le protège? dove c'è l'armata che lo protegge. Mais quand Moïse Ma quando Mosè pouvait prendre Dieu au mot, poteva prendere Dio in parola, il descendait scendeva avec sa femme con sua moglie, et ses enfants i suoi figli, en ayant un bâton sec à la main avendo un bastone secco tra le mani, pour aller contre un État, per andare contro uno Stato, un gouvernement. un governo, Chose impossible cosa impossibile dans la pensée humaine. nel pensiero umano. Alléluia. Alleluia. Frère Branham dit, Fratello Branham pourriez-vous dice, imaginer, potresti immaginare, n'est-ce pas un spectacle non è uno spettacolo bien drôle, molto diritto, bizarre, molto strano, avoir un jour là, essere un giorno lì, un homme prenant Dieu au mot, un uomo prendendo Dio in un parola, vieil homme de 80 ans. un vecchio uomo di 80 anni, Voici quelque chose pour les sceptiques. ecco qualcosa per i scettici. Cet homme était âgé de 80 ans. Questo uomo aveva 80 anni, Il avait une longue barbe blanche qui pendait, aveva una lunga barba bianca che pendeva, une longue chevelure blanche una lunga capigliatura qui lui bianca tombait dans le dos che gli cadeva sulla schiena et un vieux petit corps maigre. e una piccola corna magra. C'était un homme de 80 ans. Era un uomo di 80 anni Et le voici traversant le désert, ed eccolo attraversare il deserto tenant dans sa main un bâton crochu, un bâton sec, tenendo tra le sue mani un bastone secco, avec une femme assise derrière una donna seduta dietro sur une vieille petite mule, su una vecchia piccola mulo, un enfant un bambino sur chaque hanche. su ogni parte, Où vas-tu, Moïse? su ogni gamba. Dove vai Mosè? En Égypte, In Egitto, pour conquérir. per conquistarla. Une invasion par un seul homme. Un'invasione tramite un solo uomo. Pourquoi? Perché Il avait pris Dieu au mot. aveva preso Dio in C'est parola. vrai. È vero. Comment sais-tu, Moïse, Come sai tu Mosè que tu vas conquérir? che tu andrai a conquistare? Dieu me l'a effectivement dit.
Dio me l'ha effettivamente detto. et je m'en vais pour conquérir. Io me ne vado per conquistarlo. Et de ces troupes motorisées Queste truppe motorizzate qu'on avait là-bas en Égypte, che si ha lì in Egitto, c'était à cette époque-là era lì a quell'epoca la plus grande ville au la monde, più grande città al mondo, ou la plus grande nation. o la più grande nazione. Ils avaient asservi le monde. Avevano cerchiato il mondo, Ils avaient des chars avevano dei carri et des cavaliers. e dei cavalieri. Mais voilà qu'un vieil homme Ma ecco che un vecchio uomo s'y rendait. si rendeva, Alleluia. si recava. Ça savait une chose impossible. Sembrava una cosa impossibile. Mais qu'est-ce qui a fait la victoire ce jour? Cosa ha fatto la vittoria quel giorno? C'est la parole que Dieu a prononcée. È la parola che En Dio ha disant, pronunciato, va dicendo libérer va mon peuple. a liberare il mio popolo. Moïse n'était pas capable de le faire en tant qu'un homme. Mosè non era capace di farlo essendo un Mais uomo, puisqu'il a pris Dieu au mot, ma siccome ha preso Dio in parola, Dieu ferait tout pour que cette parole prononcée Dio farà ogni cosa in modo che questa parola puisse pronunciata s'accomplir. possa adempersi. Voilà mon frère, ma soeur, le secret aujourd'hui. Ecco, fratelli e sorelle, il Ce n'est pas il l'homme segreto qui di fait oggi quelque chose. non è l'uomo che fa Ce n'est qualcosa, pas nous qui faisons quelque chose. non siamo noi a dover fare Mais c'est qualcosa, Dieu qui se tient derrière sa parole parlée, ma è Dio che si tiene dietro a questa la parola parole que parlata, lui-même il a prononcée de sa bouche. la parola che Dio stesso ha pronunciato dalla Et sua qu'est-ce que la bocca. Bible dit? E cosa dice la Cette Bibbia? parole ne retournera jamais à lui Questa parola non ritornerà mai a lui sans toutefois accomplir le but pour lequel elle a été prononcée. senza ogni volta adempiere lo scopo per cui è stato mandato. Voilà pourquoi, si nous nous confions Ecco perché se noi non ci confidiamo à Dieu e ci et à confidiamo a toute Dio sa parole, e a tutta la sua parola, rien n'est impossible. niente è impossibile. Rien n'est impossible. Niente è impossibile. Nous devons croire à Dieu Dobbiamo credere a Dio et lui faire confiance. e dargli fiducia Et il agira e agirà pour que la gloire lui soit donnée. in modo che la gloria gli Que sia Dieu te data. bénisse, mon frère, ma Che soeur. Dio ti benedica, fratelli e sorelle. Nous devons croire à Dieu, Dobbiamo credere in Dio car sans la foi en perché Dieu, senza la fede in Dio nous ne pourrons jamais plaire à lui. non possiamo mai piacere a Lui. Nous devons avoir foi dans ses paroles. Dobbiamo avere fede nella sua parola. Si Dieu a dit Se Dio ha detto que dans les derniers jours, che negli ultimi giorni il viendra pour prendre une épouse qui serait sans tache ni ride, bisogna prendere una sposa che sarà senza macchie e senza rughe, si nous le se croyons, noi lo crediamo, alléluia, malgré les confusions qui sont sur la terre aujourd'hui, malgrado le confusioni che sono sulla malgré terra, la corruption sur la terre aujourd'hui, malgrado la corruzione di oggi, malgré le péché qui gît sur la terre aujourd'hui, malgrado il peccato che agisce sulla mais terra Dieu oggi, trouvera au milieu de ces pécheurs des hommes et des femmes qui seront sans tache ni ride. ma Dio troverà in mezzo dei suoi peccatori dei uomini senza macchie e senza rughe, Parce qu'il a prononcé sa parole. perché ha pronunciato la sua Et il parola fera tout pour que cette parole s'accomplisse. e farà tutto in modo che questa Que parola Dieu sia vous dentro. bénisse, mon Che frère. Dio vi benedica, Que fratelli, Dieu bénisse, ma soeur. che ti benedica, sorella. Nous allons incliner nos têtes Chiederemo i capi, et nous allons remercier Dieu. ringrazieremo Dio. Notre Père Céleste, Nostro Padre Celeste, nous te remercions de nouveau e ti ringraziamo di nuovo pour cette parole de vie per questa parola di vita que tu nous as donnée dans ce temps de la che fin. tu ci hai dato in questa parola della fine. Seigneur, cette Tempo della parola fine. Questa parola que tu nous as apportée dans ce temps de la fin che tu hai portato nel tempo della fine a fait de nous ha fatto di noi des hommes bizarres aux yeux de ce dei monde. uomini strani agli occhi del mondo. Les gens ne pourront pas comprendre Le persone non potevano capire pourquoi nous nous réjouissons, perché noi gioiamo, pourquoi nous sommes contents perché siamo contenti pendant qu'on parle de l'épidémie. e mentre che si parla On dell'epidemia, parle de la mort, pas des centaines et milliers. si parla della morte di centinaia di Oui, migliaia. ils ne peuvent pas comprendre cela Sì, non possono capire questo parce que nous avons rencontré quelqu'un. perché abbiamo incontrato Son qualcuno. nom est Jésus-Christ. Il suo nome è Gesù Cristo. C'est sur lui que nous avions déposé tous nos fardeaux. È su lui che abbiamo deposto ogni fardello. C'est lui qui assure notre lendemain. È lui che si assicura del nostro C'est domani. en lui seul que nous dépendons. È solo lui che noi dipendiamo. Et si quelque chose devait nous E arriver, se qualcosa dovesse ce arrivare, serait lui qui aurait permis. sarà lui che l'avrà permesso. Car il nous a dit dans sa parole. Perché ci ha detto nella sua Et parola, rien ne nous arrive niente ci arriva si ce n'est lui qui l'a permis. se non è lui che l'ha permesso. Si nous devons mourir à travers coronavirus, Se dobbiamo morire attraverso il veut coronavirus, dire que Dieu l'a permis. vuol dire che Dio l'ha permesso. Si nous devons mourir par accident, Se dobbiamo morire tramite un veut dire incidente, que Dieu l'a permis. vuol dire che Dio l'ha permesso. Tant qu'il n'a pas permis Fino a quando che que nous l'ha soyons permesso, touchés par une maladie, noi siamo toccati da una malattia. nous ne serons jamais touchés par la Non maladie. saremo mai toccati dalla malattia. Nous croyons dans toutes ces paroles Noi crediamo in tutta la sua parola, parce qu'il a dit perché ha detto
toute parole d'homme Ogni parola d'uomo n'est que mensonge. non è altro che menzogna. Seule sa parole est la vérité. Solo la sua parola è la verità. Et quand nous joignons notre foi à sa parole, Quando aggiungiamo la fede alla sua alors nous parola, verrons Dieu agir dans notre vie. allora vedremo Dio agire nella nostra vita. Comme Simon Come Simone n'a pas douté. non ha dubitato. Il a dit, Seigneur, Ha detto, Signore, si je voudrais raisonner, se io volessi nous ragionare, avons vu que les signes sont favorables visto che i segni sono pour favorevoli, que nous puissions attraper des poissons. in modo che possiamo prendere dei Mais nous pesci, avions pêché toute la nuit, abbiamo pescato tutta nous la notte, n'avons rien attrapé. non abbiamo preso nulla, Mais sur ta parole, ma sulla tua parola je jetterai le filet. io butterò la rete. Seigneur Jésus-Christ, Signore Gesù Cristo, nous croyons également noi crediamo ugualmente que ta parole che la tua parola ne faillira jamais. non fallirà mai. Si tu as dit Se tu hai detto que dans ce temps de la fin, in questo tempo della fine une lumière paraîtra, una luce arriverà, et cette lumière est apparue, questa luce è apparsa et cette lumière est apparue e questa luce è pour apparsa éclairer le chemin pour tes prédestinés. per chiarire il cammino per i tuoi predestinati, Pour lui éclairer le chemin. per illuminare il cammino. Et aujourd'hui, E oggi cette parole qui est une collier que nous avons mis dans nos yeux questa parola che è una colliere che abbiamo messo nei nostri occhi nous a rendu la vue claire ci ha ricato la vista chiara, et nous puissions bien voir possiamo vedere bene, parce que nous sommes des fils de la lumière. perché siamo dei figli della luce, Nous marchons dans la lumière noi camminiamo nella et luce partout où nous sommes, il y a la e lumière. dappertutto dove siamo Et c'è le la luce. ténèbre ne peut pas avoir de l'emprise sur nous. E le tenebre non possono avere una presa su Voilà noi. pourquoi nous ne craignons pas les événements qui arrivent. Ecco perché non temiamo gli Nous ne avvenimenti che craignons pas arrivano, la situation qui tourne autour de nous aujourd'hui. temiamo la situazione che gira intorno a noi oggi. Nous savons que tout doit arriver selon ton temps. Noi sappiamo che ogni cosa deve arrivare secondo Seigneur, te. quel que soit ce que l'ennemi est en train de préparer, Signore, malgrado sia quello che il nemico sta preparando, comme come vaccin, vaccino, comme tout ce qui devait arriver, tutto quello che deve arrivare, oh Dieu, nous savions Dio, noi sappiamo que tu es plus que che capable sei più che capace de changer les di circonstances, cambiare le de circostanze, changer la situation. di cambiare la situazione. Seigneur, comme au temps d'Élie, Come al tempo di Elia, Élie a simplement cru à la parole Elia ha semplicemente creduto alla et il parola, est allé devant le peuple. è andato davanti al Il a popolo, dit, ainsi dit le ha Seigneur, detto così dice il Signore, il n'y aura ni rosée ni pluie non ci sarà né rugiada né pioggia pendant 3 ans et per demi 3 anni e mezzo, selon ma parole. secondo la mia parola. Et toi, tu l'as honoré E tu l'hai onorato aux yeux de ce peuple agli occhi di questo, parce qu'il a di questo cru en mondo, toi. perché ha creduto in te. Seigneur, Signore, nous avons vu comment abbiamo visto come toi, tu as choisi les choses folles de ce tu monde hai scelto le cose folli di pour questo mondo confondre les per sages, confondere i santi, afin que tout ton plan affinché tutto il que tuo tu piano as établi, che tu hai que stabilito, toute chose arrive selon son temps. che tutto, ogni cosa arrivi secondo il suo Si tempo. tu as pu arrêter Se tu hai potuto fermare la pluie pendant 3 ans et demi, la pioggia durante 3 anni, selon l'ordre de ton serviteur, secondo l'ordine del tuo servitore, également nous prions, Seigneur Jésus-Christ, ovviamente noi preghiamo, Signore Gesù Cristo, que ce vaccin ne serait pas che obligatoire. questo vaccino non sarà obbligatorio, Parce que nous, les enfants de Dieu, perché noi figli di Dio, Seigneur, nous croyons évidemment noi crediamo evidentemente que si ce vaccin doit être obligatoire, se questo vaccino deve essere ça ne ferait même pas effet dans notre corps. non fare effetto nel nostro corpo. Et je peux entendre Emmanuel Macron dire la fois dernière, Devo sentire Emmanuel Macron dire l'altra il volta, a fait une déclaration qu'en France, ha fatto una dichiarazione che in que Francia, ce vaccin ne serait obligatoire. questo vaccino Et non j'ai sarà dit, obbligatorio. gloire au Seigneur. Ho detto gloria al Signore. Si tu as pu arrêter Se tu hai potuto fermare cette réunion écuménique qui devait avoir lieu le 14 avril passé, questo raduno comunista che doveva avere il luogo il 14 del mese Aprile. passato, aprile, tu es capable, Seigneur Jésus-Christ, è capace de Signore, bloquer le plan de l'ennemi. di bloccare il piano del Tu as nemico. dit, tu choisis les choses faibles de ce monde Tu hai detto tu scegli le cose deboli di questo pour mondo confondre les forts. per confondere i forti. Et nous croyons, Seigneur, dans ta parole. Noi crediamo Oh, Signore que nella tout tua est parola. possible à celui qui croit. Ogni cosa è possibile. Nous continuons toujours à prier, Noi à continueremo sempre a prier, pregare, a à pregare prier, e a pregare afin que tout arrive selon ton temps. affinché tutto arrivi Seigneur, secondo il tuo puisses-tu honorer notre foi Possa envers tu toi, ta onorare la parole, tua fede verso la tua parola et puisses-tu nous fortifier e encore possa tu pour fortificarci ne pas ancora, nous affaiblir dans la foi, per non indebolirci nella mais fede, que nous puissions nous fortifier comme notre Père Abraham, che possiamo fortificarci come jusqu'à ce que ta promesse s'accomplisse. fino a quando la tua promessa sia Que ton nom adempita. soit béni, Che Seigneur, tu nome sia benedetto, que ton nom soit loué. che tu nome sia Bénis mes frères également benedici i miei fratelli ugualmente et mes sœurs e le mie sorelle che qui ont donné leur temps hanno dato il loro tempo à toi, Jésus-Christ, a te Gesù Cristo pour rester à t'écouter. per rimanere ad Oh, ascoltare, puisses-tu les bénir, benedirli,
Bénis-les, Seigneur Jésus-Christ. Benediscili, Signore Comme Gesù tu Cristo. as béni Pierre, Come tu hai Simon, benedetto qui Pietro, a accepté d'offrir sa barque à che toi. ha cercato di offrire la tua Récompense chacun de nous. Ricompensa ognuno Et di noi bénis-nous, Seigneur Jésus, e benediscici, Signore d'une Gesù, manière ou d'une autre. in un modo o nell'altro. Que ton nom soit élevé, Che tu non mi sei que elevato, ton nom soit béni. che tu non mi sei Dans le nom de benefatto. Jésus, notre Seigneur, nous avons ainsi In nome di prié. Gesù Cristo abbiamo così pregato. Amen. Amen. Dieu vous bénisse. Dio vi benedica. Amen. Mais frère, Io me ne avrei.